Irido ang apat katawo, kan madiskuido ang piglulunada ng motorsiklo sa tinampong sakop kang barangay Busay, Daraga Albay, alauna kasudbang hapon, Enero 2. Basado sa impormasyon, pag-abot sa lugar kan insidente, bigla na sa nang buminirik ang motoristang hali pang Iriga City. Lunad ang ilusyon kaini, ngani mamasyar sa Kagsawa Ruins. Nanauli sa pagkakakulay kaini sa nakasunod na motorista, lunad man ang esposa kaini. Pagdating dun sa kasi hindi naman kabisado nung Raider 150 na driver yung Kagsawa, nung pagkakita niya nung Kagsawa parang ruins bagang symbol, parang bigla siyang nag-turn left. Ayun, approaching na rin yung yung isang motor, nag-collide silang dalawa. Human error naman ang pagsisilip na kausa kan insidente, lalo pataday man kabisado kan dayong motorista ang lugar. Regarding dun sa damages sa motor is minimal naman. Tapos yung mga injuries naman is mga slight lang naman po. Hindi na nga po sila nagpadala sa ospital. Ginamot na lang po nung nag-responding ambulansya. Tapos nagkasettle na yung dalawa, nagkausap na yung dalawa. Mientras tanto, nagtao rin pagiromdoman otoridad sa mga motorista na mas maging rigmat o rug na kundi pamilyar sa lugar. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.